Jangan malihat lawan musibah. Musibah itu memang sudah nyata ada. Nah, lihati hikmah dari musibah. Nah, itu kita urang beriman minimal malihati hikmah dari musibah. Kalau bagi wali-wali malihat urang yang al-mu'tinya nintu, nah, yang dilihatnya tuh urang wali. Kita kada kawa sampai ke situ malihat hikmah barang. Nah, wala yaltafit, arti wala yaltafit itu asal makna jangan menoleh. Nah, bahasa kita urang Banjar jangan menggaduhi lidzalika bagi musibah. Biar aja sudah musibah-musibah. Cuma yang jelas dulu musibah itu memang kada mau jua balawasan. Kan ada pulang nyamannya, kan datang pulang musibahnya. Maka itu pang silih berganti. Nah, ada malam, ada siang. Ada siang, ada malam, ya kalo. Nah, maka oleh karena itu, wala yaltafit lidzalika, jangan menggaduhi urusan musibah. Nah, masalah corona nih, jangan terlalu digaduhi. Santai aja. Jalankan syariat, selesai. Syariat dijalankan, pokis dijalankan. Hati pang rami lawan Tuhan ya sudah. Maksudnya ada aja tuh hikmahnya ini. Nah, ada aja hikmahnya. Nang kaya itu. Jangan, "Kaya apa aku, kaya apa aku, musibah, corona segala macam." Jangan. Misal tuh, sudah aku kada berduit segala macam, sudah ini corona itu. Pakai melihat TV pulang tuh. Mau di Jakarta tuh jauh hibak bener orang matian segala macam-macam. Oh, galut pulang tuh. Nah, jangan. Jar Guru Sangkulu bahari, lihati, pikirakan, dangari, nah, cilingi, nah, yang nyaman-nyaman aja. Jangan bapikir negatif, bapikir positif aja kita. Nah, bapikir positif. Musialah aku, musialah kada aja kita. Gitu aja ya. Musialah aku kana corona, musialah kada. Kan bila musialah, musialah jua. Musialah aku kada barejaki, musialah barejaki aja kita. Nah, cari yang supaya hati itu nyaman aja. Bapikir positif. Musialah aku taranjah motor, musialah taranjah cewek cantik. Hah? Pikirakan yang positif aja. Musialah aku kana musibah, musialah pian kana anugerah. Nah, jangan memikirakan yang negatif. Nah, kita orang beriman, pikirakan yang nyaman-nyamannya aja, lihati yang nyaman-nyaman supaya mau bersyukur, supaya himung lawan Tuhan. Nah, jangan katuju melihat nang kisah corona aja terus di TV, jangan katuju dilihatin itu. Nah, lihati nikmat Tuhan yang mana yang banyak yang kita syukuri itu aja, supaya hati ini himung, himung lawan Tuhan. Nang kaya itu. Nah, amun yang musibah jadi lihati tarus, kena timbul kita tuh hati akhirnya kada nyaman, gelisah, resah dan gelisah. Menunggu di sini. Ya. Itu bimisak bahari tuh lah, yang semut-semut merah. Nah, bapak kita jangan terlalu dipikirakan. Nah, cuma taatilah peraturan pemerintah. Karena pemerintah itu pemerintah. Nah, dengan pemerintah, tukang perintah. Nah, gawi itu aja selesai, gawi. Jadi pemerintah pasang masker, pasang. Pabila masangnya, nah, diatur oleh pemerintah. Nah, kini saat ini, saat ini, saat ini. Mun wayah makan, maaf pemerintah kada kawa makan masker, kada kawa, nggih, wayah makan. Pian gin bila makan pasti membuka masker jua. Iya kalo? Nah, nang kaya itu. Jadi taati aja urusan pemerintah, cuma jangan terlalu melihat yang kada nyaman, kada nyaman. Jangan hakun dibunguli orang jahil. Katuju mengisahkan musibah, katuju melihatakan musibah. Itu orang jahil ngarannya. Nah, padahal Allah Ta'ala maliwat para nabinya, maliwat para wali-walinya, kisahakan nikmat-nikmat Tuhan. Wa amma bi ni'mati rabbika fahaddits. Yang rami-rami aja, yang menyehatkannya bagus-bagus saja disiarakan, maka itu harusnya. Nah, supaya hati kita tadi lapang, nyaman. Bila hati kita tanang, lapang, gembira, ujar orang kasihatan gin. Nah, imun itu meningkat. Nah, imun itu artinya, nah, anu, kekebalan tubuh. Oh, meningkat kekebalan tubuh. Maka pian bila kekebalan tubuh meningkat, sihat, bakajung. Nggih, pangajungan kan bagayaan ulun. Maka mun pangajungan ini, anu, baapuah aja kita. Baapuah. Coba aja bilang imun tadi menurun, kesehatan bakurang. Ini gin lamah nah. Nah, maka mun sudah ini lamah, bini ini kada mau takurihing jua sih. Nah, kada daur lah rumah tangga. Gara-gara si imun aja. Ayo. Kenapa mati kita sampai nang kaya itu? Itu pang tadi informasi itu nyaman-nyaman ya. Supaya basangka baik lawan Tuhan. Nah, basangka baik dengan makhluk. Syariat tetap jalankan. Ini wilayah hati yang ulun pandiran ini. Kaya itu. Wa yajidda fis sairi. Nah, handaklah inya bersungguh-sungguh fis sairi dalam ibadahnya. Fis sair asal mana dalam perjalanan, maksudnya dalam ibadahnya. Nah, itu aja disungguhi, menuntut ilmu yang fardu ain, kewajiban disempurnakan, yang sunnah digawi semampunya, bawirid sungguh-sungguh itu digawi. Itulah perjalanan kita. Perjalanan kita itu hatta sehingga tatlu'a alaihi syamsul ma'rifah, sehingga muncullah atas engkau matahari ma'rifat. Nah, matahari ma'rifat itu maksudnya kita tadi tabuka hijab. Nah, arti tabuka hijab nintu dapat sempurna karidaan Allah. Wa tazula anhu, dan hilanglah daripada engkau, daripada seseorang tadi, al akhdaru, kekeruhan-kekeruhan. Nah, dapat surga pang di dunia sudah, yaitu mangarti ja kita. Apa sebab kita tadi dapat surga di dunia, yaitu mangarti dan memahami gawian Allah. Nah, sebabnya bimusyahadatil al-azizil ghaffar. Dengan sebab hanya bi, bi itu dengan sebab hanya musyahadah, mancangangi, mamikirakan. Nah, kebaikan Allah yang bernama Al-Aziz Al-Ghaffar. Nah, jadi yang kebaikan-kebaikan Tuhan aja yang dicangangi, yang dilihati. Makanya itu kena manimbulakan ma'rifah kepada Allah Ta'ala yang dari Allah. Arti ma'rifah sini mau memahami, mau memaklumi. Nah, nintu. Jadi sebenarnya kita aja lagi. Kalau kita yang mulai bangun guring nih nah, yang dilihati yang kada nyaman, kada nyamannya tarus, kita yang sakitnya kena. Nah, yang kada nyaman, kada nyaman itu memang sudah ada, tapi tadi la yaltafit, jangan dilihati, jangan digaduhi. Nah, napa yang dilihati? Kebaikan-kebaikan Tuhan haja yang dilihati. Oh, misalnya kaya contohnya nah, kita nih garing tarus ya kalo, baubat ke mana-mana kada mau ampih. Garing tarus nih nah, yang kada mau ampih nih, jangan sampai membuat hati kita tadi kada bersyukur lawan Tuhan. Jangan sampai membuat hati kita tadi pusang, jangan. Nah, kaya apa caranya? Perjalanan ke rumah sakit, coba kan situ. Yang kita garing nih nah, berjalan ke rumah sakit. Satumat haja menjinguk, menjinguk, lalu haja tawaf nah, melihat jinguk nah. Oh, ada yang baparban mulai ujung kepala sampai ke batis baparban. Mata aja kelihatan nah. Perjalanan ke rumah sakit. Oh, betul pernah melihat situ pulang, mak, ada batisnya hilang dua balah. Di situ pulang talinganya sipit hilang. Di situ pulang muhanya pacah sebelah. Mau sadis banar lah ya. Seorang ini garing nih melihat pulang situ. Ma, kada kawa baduduk, kada kawa bajalan, kada kawa barabah, saraba kada kawa. Ada jua seikung, kenapa saraba kawa? Bagagah tarus nah. Duduk kada, badiri kada, bajalan kada. Ada jua nang seikung, kaya itu tuh di rumah sakit kan, lengkap. Bujuran ini kada bagayaan, jalan ja pian situ. Nah, oh, lalu berkesimpulan, ternyata bangat pada aku banyak banar sekalinya. Nah, keluar aja dari rumah sakit, nah. Nah, apa? Besisiul kahimungan. Ternyata yang bangat pada aku, parah pada aku banyak banar. Lalu ai keluar, berarti aku ini sedikit aja sebenarnya garing nih. Nah, lalu kau besiul lain, nah, keluar rumah sakit, nah, sambil barukuk pulang. Nah, paham lah. Nah, kada pusang kita dengan garing kita karena yang parah pada kita banyak. Guru dulu bahari macam nang kaya itu. Badatang ke mana-mana, ingga ditulak urang di situ. Badatang ke mana-mana, ingga ditulak urang. Anu pang jua kriteria ketinggian. Batulak, ditulak urang ja tarus. Nah, lalu ai baucap, "Aku pang hirang," ya. "Aku pang kada bungas. Aku pang miskin." Maka dasar bujur. Nah, bagi yang kaya ini nah keadaannya, silahkan jar guru bahari bejalan ke kabun binatang. Ini nah, di parak Kungkum tuh ada binatang, ada buhaya, ada pian. Kalau sudah situ bejalan di subarang, subarang tuh ada buhaya. Tuh buhaya tuh nah, lihati dengan seksama dalam tempo yang selama-lamanya. Lihati. Oh, kada bungas buhaya ni sakalinya lah. Kada bungas. Ibarat dikacamatii, di kacamata kada kawa jua. Diaksii, dibingkingi tu nah, diberikan apa jua urang napa nih, adjust, kada kawa jua, kada cucuk. Kita lihati. Awaknya panjang, tangan handap nang kaya ini nah. Kan aneh lo kan modelnya tuh. Imbah tu pulang, caka ibarat disuruh duduk, kada kawa jua inya. Buntutnya kapanjangan mahalangi, kada kawa duduknya. Kalu pang disuruh baimpul anak ini, nah, kada kawa inya. Nah, banyak kakurangannya buhaya tuh. Sakalinya ada ha bininya. Babini ha inya. Nah, kita lihati pulang, nah, lawan bininya, nah. Oh, jar. Hau, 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 jar kita. Amun sampat buhaya yang kada bungas tu baisi bini, apalagi aku, masih bungas aku pada buhaya. Nah, lalu kaluar pada kabun binatang. Basiul pulang. Himung pulang hati. Hah? Napa? Mun handak kada ngalih lagi, kababanyakan musibah, kaya aku banyak musibah, segala macam musibah tarus, musibah tarus, ya. Bajalan ka kubur situ. Napa ngalihnya? Tuh di kubur tuh nah, kada kawa baapa-apa lagi. Saurang masih kawa bapandir, masih kawa bamamai. Nah, itu di kubur tuh kada kawa bamamai. Nah. Nah, jadi jangan kita tadi mamikirakan yang kada nyaman. Pikirakan yang nyaman-nyaman haja. Supaya kita hati pertama lapang, nah, yang kedua kawa mamuji Tuhan. Itu aja. Sebab kita ini kan disuruh hidup ini mamuji Tuhan, tapi kada kawa mamuji mun hati kada lapang. Datang di mana urang mamuji Tuhan mun hati kada lapang, pikirakan ja. Hati nih, oh, gundah gulana sarik bamamai. Datang di mana mau mamuji? Paling timbul bongol, bangsat, pang itu kaluar di muntung. Ya kalo? Tapi mun hati lapang, senang, nah, mamuji bisa. Nah, tugas kita di dunia hakikatnya mamuji Allah. Nah, hakikatnya memuji Allah. Maka jangan sampai dalam sehari semalaman luput dari memuji Allah. Cara memuji, lihati kebaikan sidin dulu. Jangan balanya yang dilihati. Bila ada kita menerima bala, pahamilah. Nah, biasa haja aja kita. Memang sudah kaya itu keadaannya. Jangan merasa aneh. Paham itulah. Nah, wallahu a'lam.